Azul fell-awen akken ma tellam, ssarameɣ tgerrzem. Bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ ttiɛad le 10 juillet-agi d-itteddun, di la salle polyvalente Atlantis deg Uqbu. Ssarameɣ ad tilim yid-i à partir de 20 heures, i wakken ad ngerrez tameɣra lwaḥid. Adfet-d s waṭas, merḥba yes-wen, tanemmirt tameqqrant. Ar tufat. A yemma, yemma, a tin i ḥemmleɣ, i ḥemmleɣ seg wul. A yemma, yemma, d kemm i d azamul. A yemma, yemma, a tin i ḥemmleɣ, i ḥemmleɣ seg wul. A yemma, yemma, d kemm i d azamul.